Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillahi khairu maliki musallian ala nabi Mustafa wa alihi al-mustaqminina syarafa wa asta'inu Allah fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyatu qaribul aqsa bil adi munjaji wa tafsutul badrabi wa adi munjaji wa takati dan bigari sukti fa ikatan alfiyah tabni mu'ti wa bisabkin haizun tafdila mustajibun tanayal jamilah Allahu yakdi bi batin wa firali wa lahu fi darajatil akhirah kalamun lafdun fi dun kastaqim wa sunna firun tumma harfun lil kalim wahidu kalimatun wal qalam wa kalimatun biha kalamun qati'am bil jarri wa tanini wa nida al wa musnadin lil ismi tamizah bita fa'alta wa tat'ay alaihi wa nuni akbirna fi'lun jalisi wa humal harfu kahal wa fi walan fi'lun mudhari'un yalilam kaisam wa madiyal afali bitamizusim binuni fi'l al amri inamruhim wal amru illam yakul linuni mahal fihi wasmunahu sawahayhal wal ismu minhum urabu mabni li syabahi man al hurufi mutni ka syabahil wati fi ismi jadana wal ma'nawiyya fi mata wa fi huna wa kan yabatin anil fi'il bila ta'athurin wa kafti qarin usila wa murabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudin bunya wa arabu mudhari'an inariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nunin inatin kayaruna manfutin wa kullu harfin mustahiqul lil bina wal aslu fil mabni ayu asakana wa min hudufatin wa dukasin wa dam ka aina amsi aitu wa sakinu kam wa rafa wa nasbat alan i'raba wa fi'lin nahu lan ahaba wal ismu qad husisa bil jarri kama qad husisa al fi'lu bi ayyan jazima farfa bi dhammin wajiban fatanajun ka sangkati kullahi abdahu yasir wajizim bi taskini wa ghairu madukir ya nubunahu ja akhu bani namir wal fa bi wawin wansiban nabil arih wa jurbain ma minal asma asif min dakadu in suhbatan abana wal famu haitul minhu bana abun akhun namun kadaka wa hanu wa nasu fi hadil akhiri ahsanu wa fi abin wa tari yanduru wa qasruha min naksi wa syartu dalirabi ayyudafana lillahi kaja akhu abi kadati labil alifir fa'in mutanna wa killa idabi mari mudafan musilakil takada kathani wasnatani kapnaini wabnataini yajriyani wa takhluful ya fi jami'i alif jarra wa nasban ba'da fatin qad ulif wal fa bi wa bi yajrun sibi salima jamin amir wal mutnibi wa shibhi daini wa bihi ishruna wa babu ulika wal ahluna ulu wa alamuna iliyuna wa araduna sadda wasinuna wa babu wa mitrahin qadirid dal bawa inda qawmi yatarid wa numajuin wa bihil ta fafta wa qalam bi kasri natak wa namatuni wal muhakim bi aksida kastamaluna fantabi wa mabita wa alifin qad jami'a yuksaru fil jari wa fin nasbi ma akada ulatu wal ladisman qad ju'il ka adriatin fihi da aidan qabil wa jurra bil fatati ma la yansarif ma lam yuda aw yakubada al radif waj'al lin nahwi yaf'alani nuna raf'an batatina la tas'aluna wa hadfu wal jasmi wal nasbi ma kalam takuni li tarumi tama wa sami mu'talam min al asma'i ma kal mustafa al murtaqi ma kalima fal awwalul i'rabu fihi qudira jami'ahu wa walladhi qad kusira wa thani man kusu wa nasbuhu dahar wa raf'uhu wa kadha aidan yar wa ayu fi'lin akhiru min wa alif awawun aw yaun fa mu'tala nurif fal alifani fi gharjas mi wa abdina sama kayat wa yarmi wa rafa fihi man wa dia jazima talatahun nakdi hukman lasima nakiratun qabilu al mu'athir awaqiun maqiyama qad dikira wa guru ma'rifatun kahambati wa hindawabni wal gulami wal ladhi famalidi ghaibatin aw huduri ka anta wa wasami bid domiri wa titisalim minhu ma la tada wa la yali illa khiyaran abada kal ya'i wal kafi min ibni akramak wal ya'i wal hamin salih mamalak wa kullu mutmarin lahul bina yajib lafdhu majru ka lafdhi manusib lirafi wan nasbi wa jarina salak aribina fa inna lillahi minna wa alifun wal wawun nunu lima wa gaba wa ghairi ka qoma wa lama wa min dami rafi ma yastatiru kaf al wa fi tabi tasiru wa tifa'in fi salin anahu wa anta wal furu la tastasibu wa tuntisabun fi fisal anju ila ya wa tafi ulaisa muskila wa fi ikhtiyarin la yaji'ul muttasil idza ta'ata ayaji al musasil wasil awisil ha asalni wa ma asbahu fi kuntahu khalfan dama kada ka khiltani wa tisala akhtaru ghairi akhtaru fi sala wa qadimil akhasa fi tisali wa qadiman masita fi bisali wa fi tihadir rabatil jamfas la wa qatibihul ghaibu fihi wasla wa qabla yan nafsi ma al fi'il tijmnun wa qatan wa laysa qanadim wa laitani fasa walatina dara wa mala allakis wa kun mukhayyara fil baqiyati wa dirana khafafa fil baqiyati wa danafa mini wa anni baduman qasalafa wa fil ladini ladunya qala fi qatni wa qatni hadfu aidan qad yafi ismun wa ayyidul musammad laqa alamuhu ka ja'farin wa jannaka wa qaranin wa adanin wa lahiki wa sirqamin wa hailitin wa siki wa asman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran da'an siwa suhiba wa yakuna mufradaini fa'arif hadman wa illa atbi illa diradif wa minhum manqulun ka fadri wa asab wa dirtijalin ka su'ada wa udad wa jumlatun wa ma bi masjid rukibadain bi ghairi wintin sama uriya wa sya'afil a'lami dhul idafa ka abdi syamsin wa abi kuhafa wa wada'u li badil ajnasi alam ka alamil askhasi lafdan wa am min daka ummu uriyatun lil aqrabi wa hakadatu alatun li ta'labi wa mithluhu baratun lil mabarrah kada fajarin alal mulifajrah
بدل مفرد مذكر أسر بذي ودي على المتضاد وذان تاني للمثنى المرتفع وفي سواه الدين تاني الكتب وبأولى أسر لجمع المطلق والمد أولى ولد البدنتك بالكاف حرفا دون لام أو معه واللام إن قدمتها ممتنعة وبهنا أو هنا أسر إلى ذان المكان وبك فاصلة وفي البؤد أو بثم فوهنا أو بهنا لكنتكن أهنا موصول الأسماء التي وجه إذا ما تنيا لا تثبتي بل ما تاليه أوله الألامة ونون إن تشتت فلما لاما ونون من دين وتين شد أيضا وتأبيد بذاك كسيدا جمع الذي أولى الذي المتقى وبعضهم بالواو رفعنا تقى بالتي ولا التي قد جمعا يشر بالتي ولا التي قد جمعا يشر في الجر في الناس مع كذا أولاتي والذي اسمان قد جئل كأدئات فيه دا أيضا بالوجر بالفتاة ما لم يصرف ما لم يدع أو يكون بعد على الرديف waj'al linahu yaf'alan nuna rafan wa tatina wa taslina wa hadfuha lil jasmi wan nasisi ma kalam takun litaru mimat lama wa sami mu'talam minal asma'i ma kal mustafa murtaqiman kalimah fal awalul irabu fi qudra jam'ihi wa alladhi qad kusira wa tani man kusu wa nasbuhu dhahar wa rafuhu yan wa kada aidan yaru ayyufin akhirun min awawun aw ya'un fa mu'talan urif fal alifan fihi garul jazbi wa abdinas wa makayat wa yarmi wa rafa fihi man yuhdi jasima taladahu naqdihu man lazima al harfu tarifin awil lam faqad fanamatun araf taqul fi Muhammad waqad tuzadu laziman kallati wal ana wal ladina wal lalati thumal walitiran kabanatil awari kadawati tanasaya qasasariya ba'dul alama alaihi dahul lillahi mimma qad kana anhu nukila kal fadli wal harithina wa mani fatikul dawhat wa isyani wa qad isiru alamin galaba mudafun aw masubuhal kal alqabah mubtada'un zaidun wa adinun khabar in kulta zaidun adinun man itadar wa awalun mubtada'un wa thani fa'ilun akna fi asarin dani wa kastifhamun linafi wa qad yajuzunahu fa'izun ulul rasad wa thani mubtada'an wa dalhasu khabar in fi siwal ifradi kan istaqar wa rafa'u mubtada'an bil ibtida' kada rafu khabarin bil mubtada' wal khabaru juz'un mutamil fa'idah kallahu ibarun wal ayadi syahidah wa fardan ya'ti wa ya'til jumlah hawiyatan ma'na alladhi siqat lahu wa in takun iyyahu ma'na iktafa biha kanat killa yasbi wa kafa wal mufradul jamidu fariqun ainu istaqufa wa damirun mustaqim wa abrizan mutlaqan hadza lama laysa manahu lahum masala wa akhbaru bithnani aw bi aktsara an wahidin kaum wa akhbaru bi darfin aw bi harfi jar nawina ma'na ka'inin aw istaqar wa la yakunu ismun zamanin khabaru an yusatin wa an yufir fa akhira wa la yajuzu al-ibtida' bin nakirah ma lam tufid ka inda zaidin namira wa hal fatafikum ma khillu lana wa rajulun minal kiram indana wa rabbatun bil khairi khairun wa amal bi rizin wal yuqas malamikol wal asu fil akhbari an tu akhara wa jawazu taklima iqrar famnahu hina yastabil jul'ani urfan wa nukran adimai bayani kada idza mal fi'lu kana al-khabaru aku sidastimaluhu munhasira aw kana musaddan lidil ibtida' wa lazim sadri kaman limujida wa nahu idiramun wali wa tar multazamun fihi ka qaddamul khabar kada idza adalim marumi ma bihi anhu binan baru kada idza istajibu tasdira ka aina man alim tahu tasdira wa khabarul masdar qadim abada kamalana illa tiba wa ahmada wa hadru ma ulama jaizun kama taqulu zaidun ba'da man taqulu zaidun ba'da ma indakuma wa min mudhari'in li kana mujajim tudafu nunun wa had madzim Ikmal laysa umil maduna in ma'abba ko inna fi wasab ma'abba ko inna fi watati bizukin wasab ko harfi jar au dafin kama bi anta ainun bi anta ain majaz ulama wa rafa matufin bilakin aw bal min ba'di mansubin bimal jam haizal wa ba'da ma wa laysal jar wa ba'da la wa nafin kana qad jar fi nakirati umilat kalaita la wa qatilal wa indal amala wa malilata fi siwahin amal wa hadfu dirrafi fasa wal aksukol kana wa huwa tarfa'u kana al-mutadas wa khabar tansibuhu kakana sayyidan ubar kakana dallabata ata asbaha amsa wa sawra laysa zala bariha fati awan faka wa hadil arba'ali shibina fin awlina fi matlab mithlu kana damas ukon bima ka autimadu tamusidan dama wa ghairu madi mithlahu qad amila in kana ghairu madi min mustamila wa fi jami'iha tawassutul khabar ajis wa kullu sabqatun tamah tarkada kasabqi khabari manafiya fajibiha madwatan natalia wa man usabkin khabarin la sazufi wa tamami ma bi rafin yakfi wa ma siwahu nakis wa naksi fi fati alaysa zala daiman kufi wa la yalil amila ma'mul khabar illa idza darfan ata wajar wa marashanis ma'nin in wa qa muhim mastabana annahu ma qad tuzadu kana laziman kalati wal ana wal ladina tumalla wa qad tuzadu kana fi hasmin kama kana asaha ilman taqaddama wa yahdifuna wa yakum khabar wa bada'in walau katsiran dazahara bada'in ta'widu ma'an hartukib kamithli amma anta khairan bartakib wa min mudhari'in li kana munjazin tudafunun wa hadru maltazim
Fima laysa umilan maduna in ma baqo inna fi wa tartib zukin wa sabqu harfu jaran aw darfin kana bi anta ainan ajazul alama wa rafa ma tufim bilakin aw bibal min ba'di mansubin bibal zamha zuhal wa ba'da ma wa laysal jarra wa habara ba'da la wa nafin kana qad jarfin nakirati umilat kala wa qad talilata wa indal amala wa ma lilata fi siwa min amal wa harfu dirafi fa asawal aksu qal kakana kada wa asa lakin nadar goir mudharin li hadin khabar wa qanu bidri an ba'da asa nazum wa kadal amru fihi kisa wa ka asahar walakin ju'ila khabar wa hatan bi an muttasila wa alzamuhu lalaka an mithla haraba aw syakan tifan babada antifana syura wa mithlu kada fil asahi karbawatar ka an madi suru'i wajaba ka an sya'syai ka yadu wa tafika dajal tu wa takhatu alik wasta'malu mudhari'an li ausaka wa kadala ghairu wajal muslika bada asakhala ka ausaka jari ki anaba ayaf ala tani gofit fajari dan asa awin awir fa mutmara biha idas man qablaha qad dzikra wal fata wal kasu ajis fi sinin nahwi asaitu wa antifal fatizukin amala inna tilna fi nakira mufradatan ja'at ka aw mukarrafa biha mudafan am mudari'ah wa ba'daka khabar rafi'ah wa raqibil mufradi fatihan kala haula wala quwwata wa tani ala marfu'an am masuban am murakkabab wa in rafa'ta awwalan tansiba mufradan natan lima tin li fafta awin siban awir fa tadili wa ghairu ma yali wa ghairu mufradi la tabni wan sibu awir fa tadili inna wa akhwatiha li anna laita lakinal alka anna aksu malikana min amal ka inna zaidun alimun ki ahkuf ka inna zaidun alimun bi anni kufu walakin tamna hududini wa raida tartibu illa fil ladhi kalaita fiha ahuna ghair badi wa hamza inna naftali saddi masdari masadda wa fi siwada kasri faksir fil ibtida wa bi badi sila wa haitu inna li yaminum mila uhqiyat bil qawli ahwalat mahal halin kasatu wa inda imal wa kasaru min ba'di fi'il liqabi wa kasaru min ba'di fi'il liqabi lam kalam minnahu laduduka bada ida fujatin aku sami dalam badahu bajoni mati li fal jaza wa tayatardu fi nahwi khairul qali inni amadu abadadatil kasita sabur habar lam tidak innahu illa wazar wala yalidillahi mimma qad nufiya wala min al afali ma qaradiya wa qad yalihasmun lifu liman mari mutasin amma fi tahri wa qatibil fasa wa tasabul basita ma'mul khabar wal fasla wasman hala qablahul khabar wa waslu ma bidil hurufi mubtalu imalaha wa qatibakul amalu wajajun ta'widu yaqab wajajun ta'widu ma'an ruki kamithli amma anta baran fartaqib wa liqad bi anna lakinal almin dunila tawala alla wa ka'an wa khufba ka'inna aidan fanuhi mansubaha wa tabitan aridun ruwi wa rabba mastugni anha in bada manatikun aradahu mutamida wal fi'lu illam yakun nasihan balatul fihi ghaliban bi itbil masala bada asah lalaka asa qadiri ginam bi ayaf al ansil kufit wa an yakun fi'lan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifu mutanya fal asanul fasl bi qad ana fi au tankisi aula wa qalin dhikrau wa khufwa ka'inna aidan fanuhi mansubaha wa tabitan aidan ruwi amala inna jalina fi nakira mufradatan ja'at ka mukarrara fasibiha mudafan am mudari'ah wa ba'da dzakal khabaru qurrafi'ah wa raqibil mufradi fatihan kala haula wala quwwata wa tani ala marfu'an aw mansuban am murakkaba wa in rafata awalan nasiba mufradan natan limabtin yali fata awin siban awir fatali wa ghairu ma yali wa ghairu mufradi labdan liman sibu awir fatali amala innat alina fi nakira mufradatan ja'at ka mukarrara fasibiha mudafan amudaya wa ba'da kal khabaru qurrafiya wa raqibil mufradi fatihan kala haula wala quwwata wa tani ala marfu'an amsuban amrukaba wa in rafata awalan tansiba mufradan natan limabtin li fata awin siban awir fata dili wa ghairu ma yali wa ghairu mufradi la tabni wan sib awir fata dili wa atila ma hamzati sihami ma tastahiqu dunal istihami wa ba'da wa syafi dalla bi isqatul khabar idal muradu ma'sukudihi dhahar insi bi fil qalbi juz ibtida aknira akhala alim tu wajada dunna hasibtu wa za'amtu ma'ad hajadara wa ja'ala al malaka habta alam malati kasayra aidan bi habsi mutadan wa barah wa khussa bi ta'liqa wal ilga imam qabliha wal amru habqatul lima kada ta'alam wal liqail madi min siwa al kulam malazukin wa jawizi ilga ala fil ibtida wa nidami risani aw lam fi muhimmin ilga ma taqaddama wal tazim ta'liqa qabla nafima wal hadfu amasin bi illa fudila kama zaka illa fatatu din ala wal hadfu qadati bila fasina ma damir dil majazi fi sinaka
wal asufil wala tajima awali qatumila bimarin li ghairu mila bal hatful jam yakun ghairu khabar wa akhiran wa iyakun wal khabar wa ujiyar qalu qadin muntaqo inda sulaimin nahu qul tamusfiqo ila talatatin wa alima adau ida sar'a wa alama wa malimaf uli alim muntaqo lisani wa talati aidan mikko wa in ta'adda ya li wahidin bila hamzi falisani bihi tawassala wa thani minhuma kathani sakata fa wa bihi li ilmu manusia wa ka arsabiki naba ahbaro hadatsan bal kadakal khabaro al fa'il lati kamar fu'ata zaid munirun wajhuni mal fata wa bada fi'lun fa'ilun fa indu harfa wa illa fata misatar wa jaridul fi'il aida mawsida lisani auja min kafas syuhada wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu tahir ba'da musad wa yarfa'u fa'il idra wa yarfa'ul fa'ila fil wa ba'da kulli maqtada ajiba mayis ka akrim bi abi bakir mayis ka akrim bi abi bakir aba wa inna ma talzamu fi lamut mari muttasin am fi min datahiri wa qatibul fasada kata fi nahwi atal qadiyah bintul baqifi wa wal hadfu ma basin bi illa fudilla kama zaka illa fatadilla wal hadfu qadati bila basin ma damiridil majazi fi sin wa walifutanisi haid wa ta'u majamisi wa salami min mutakarin kata ima ihdal mutakarin kata ima ihdal labin wal aslu fil akhbari antu akhara wa jawazu takrima idkara la darara wal hadfu fi limal fat wa akhiril maf'ula in lafsun nadir aw itmiral fa'il la ghairul munhadir wa ma bi illa aw bi anna man asar akhir wa qad asbiku inggasin wa sya'anahu khafara bahu umar wa shaddanahu zanana rasul wa shaddanahu zanana rahu sajar yanubu maf'ulun bihi an fa'ili fi ma lahu kanila khairun ili fa awwal al fi'l man bil muttasil bil akhir sil fi mudin kawsil wa thaniyat al mutawakkal awwal al hubila mulazah wa thalith alladhi bihamdil wasli kal awwal yalannahu kasufri wa sir aw sinfatulatin oil aina wa damun jakab wa damun jakab afat umil wa in bisyakin hifalaf sunu taman wa maliba aqatiru linawihab wa malifa ba alima anil talifi tarwan qada wasibu min jali wa qabilu min darfin aw min masdari aw harfi jarrin bi niyabatin hari wala yanubu ba'da hadi in wujid fil lafzi maf'ulun bi wa qad bi ittifaqin qad yanbutani min babi kasafi maltibasuhu min hiwa bi tanawa aran man usahal wa aran man anidal qasdu sahar wa masiwan naibu mimma ulika bi rafi'in nasbilahu muhaqqaqa in mamaras musabiqum fil azal anhu bil asli lafzi awil mahal fasabiqan sibu fi fi'lin mira hatman muwafiqin lima qatuhira wa nasbu hatmun intala sabiqu ma yahtasu bil fi'li ka'in wa in tala sabiqu ma bil ihtida yahtasu faraf al tazimu abada kada ida fi'lu tala malam maqam ma'bulan lima ba'du wajid waqti nasbun qabla fi'li talaba bada ma ila fil ghalab bada atifin bila fasi ala ma'mul fi mustaqin awala wa in tala al ma'tufa filan baro bihi anisan fatifan muhayyiru wa rafu fi ghairi ladhi marraja fama ubiyaf al malam falam ibah wa sawu wa faslu mas'ulin bihal fi jarri wa in udifan nasbu lil munjarri wa sawu fi dal bil isman wa sanda amal bil fi'li illam yakum mani'un hasal wa alqatun hasilatun bitabi qalqatun bin nasbil ismil waqi'i alamatul fi'lil mu'adda an tasil ghair masdarin bina wa mil fasibi maf'ulahu ila minun an fa'ilin nahu tadabbartul kutub wa lazimul ghair mu'adda wa khutim luzum af'alis sajaya kanahin kadaf ala la wal mudai aksasa wa naqtaduna dafatan aw danasa aw aradan aw tawa al mu'adda li wahidin kama daw famtadda wa addi laziman bi hadri jarri wa in udifan nasbu lil mujarri wal aslu fil nakan fi anna wa anidadu ma'amni lafsin ka ajib ta'ayadu wal asusaku fa'ilin manam kanan min albisu manjarakum nasag yaman wal zamul asli mujibin ara wa tarku dakal asli hatman qadira wa hadfa fatalatin ajis ilam yadir ka hati masih kau jawaban ahdir wa hidafun nasibuha in ulima wa qad yakunu hadfu multazama
in amilan iktadaya fi ismi aman qablu falil wahidi minhum anan wa thani aula inda ahli basrah ikhtari aqsan gharim da asra wa amilul muhala fi dhamiri ma tanaza'a wal tazimul tazima kayusinani wa yusu akbaka wa qad baga wa tadai abdaka wa la tajim awali qad umila bi marin legoi rafi umila bal hatful jam yakun ghairu khabar wa akhiran wa yakun bal wa akhiran wa yakun khabar wa atin yakun dhamirun khabar li ghairi ma yutabiqul basira nahu adun wa yadan wa akhu zaidan wa amran akhu wa ini firahu al masdaru masji wa zamani min madlul ail fi'il ka amni min amin bimithlihi aw fi'in aw wasin sifaqanahu asan li hadin di tawkidan aw an yubin aw adad kasir tu sayratan sarudilsan wa qatinubu anhum alaihi dal kajida kulal jadi wa frahil jadal wa mali tawkidin hawa abada wa tani wajma' ghairu wa afrida wa mali tawkidin hawa abada wa tani wajma' ghairu afrida wa hadfu amil muakkadin wa bisan wa hadfu amil muakkadin wa ma'sa salfalati hawa kaifa mawqa wal hadfu hatan mati badala min fi'lihi kandalan la kanula wa mali tahdilin ka imamanna amilahu idafu haidu anna kada muqarran wa hadu hasin warat naiba fi'lin ismi ainin sanan wa minhu ma yad'unahu mu'akkida li nafsi aw ghairi fal mutadanahu lahu alayan alfa unurfa wa tani kapni antaha konsilfa kada kadu tasihi pada jumlah kali bukan buka adati udlah insya maf'ulan lahul masdarin abana ta'lilan kaji syukran dalin wa huwa bima ya'malu fihi mutahid waqtan wa fa'ilan wa fa'in wa insatu fukid fajru bil harfi wa laysa dani ma suruti kali sudin takoni wa qala ayasabahal mujarradu wal aksu fi masubul lan sadu la akudul jubta anil hajai walau tawala jumarul adai adar faktun amakan dirmina fi ditradin kahun nasu azina fasibu bil waqi'i fihi mutarakana wa illa fanwihi muqaddara wa kullu waqtin qabilun daka wa ma yaqbaluhu al makanu nahu yaqbal makanu illa mubhama nahul jihati wal maqadir wa ma diga min al fi'li kamar min rama wa satu kauni dama kisan nafaqa darfan lima fi aslihim wa darfan lima fi aslihu majtama wa ma yurdarfan wa ghairu darfi fa takadu tasarrufin bil rafi wa ghairu tasarrufil ladhi lazim darfiyatan aw sibaha min al kalim wa qatinabu an makani masdaru wa daka fi darfi zamani yakuru insabu talil wa bi maf'ulan ma fi nahwi sari wa tariq wa muslih bima min al fi'i wa sibi sabaq dan nasbu la bil wa bil qali ahaq badal mastifami aw kaifa nasab bi fi'li qawnin marin badal arab wal arfu yukim bila dafin ahaq wan nasbu muhtarun la dafin nasik wal arfu wan nasbu illa ma yajul aw takid idmaru amilin tusib mastasati lama tamam yantasi badana fin nauka nafi indujib itba umat tasaliman simbang kota wa antami fi ibdilan waqa wa ghairu nasim sabiqun fi nafi qadati walakin nasba'un ta'in wa in faraq sabiqun ila lima ba'du yakun kama la willa adima wa algi illa da tawqidin la tamur bihim ila al fata ila al ala wa in tuqarrar la li tawqidin fama tafriqin ta'thiru bil adimi da fi wahidin mimma bi ila sukni wa laysa an nasbin siwahuni wa duna tafridin ma tawqidun nasbal jam'i kum bihi wal tazimi wal fi'lu badal fa'i fi rajan musikanas wastasni nasiban bila sawa khala wa bi ada wa yakuna badala walisi wan suban zawali ala sahih mali goriju ila wastasni nasiban bila sawa khala wa bi ada wa yakuna badala wajur bi sabiqa yakun indari badanafin aw kana fi intujib wa haytu jarum fahum ma'rufani kama huma inna sabba filani wa ka khala hasa wala tasbuhuma wa kila hasa wa hasa fadhama anna al-hal wasun fulatun muntasibu mufi mufulin kafar dan adabu wa qanahum muntakilan mustaqu yaglibul lakil laysa mutahaqqa wa yakturul jumudu fi sirrin wa fi mudi ta'awwalin bila takallufi kabihu mudan bi kadaya dan biat wa qarrazaidun asadan aisat wal halu in urifalatan fatakitan kiruhu ma'nan kawahdatan tankiruhu ma'nan kamasda masdaru munakaran halan yaqo bi kasatin kabakatan zaitun talak wala minakar ghaliban dul hal im lam yata'akhir aw yakhassas aw yabin ba'di nafin amudahin gara yabgi mar'um alamrim malam falam gi mar'um alamrim watasila wasaqu halima bi fi jurqat aba wala amna faqat wala tujis halam min dal mudafila ila ida qadal mudafa amala aw kana juz'am wal halu ini aw kana juz'am lahu difa aw mithla juz'i fala tahifa wal halu ini sabi filun sirifa wa sibatin asbatin musarifa fajaizum taqdimu darahila wa umulisan wa amilun tumina manal fil hurufahum akhar la yamala katil kalaita wa ka'anna wa nadarnahu sa'idun mustaqirun fi hajar wa nahu zaidun mahta nahu asa'id ibn sa'id la talahin
wala tajid فإن تؤكد جملة فمضمر wa in tu'akkid jumlatan wa mitmaru amiluha wa lafduha yu'akharu is'at tamis ismun bimana الحالي wa maudi al hali taji'u jimlah kaja azaidun wa nawirihlah wa datu bat'in bi mudhari'in hawa dhamirun wa min al wawi harat wa datu wa in ba'da mutada lahul mudhari lahul mudhari ajalan mustada wa jumlatul hali siwa maqdima bi wawin aw bi ma'in aw bihima wal halu in atam wal halu qad yudafu ma fi amil wa ba'du ma yudafu dhikruhu lil atamis ismun bima'na min bina kirawi sabut tamizan bima qasar sarah kasyifri ardan wa faqi ziburra wa mana wa ini asalamatun ra abadadi wasibi ajru ida adaftaka mutahitatin qada wa nasu ba'da ma udifa wajaba in kana mithlamil wardi kana mithlamil ardu dhahaba wal fa'ila manasiban fa adla wa fadilan ka anta ala manzila wa ba'da kulli maqtada ta'ajjuba ma yaska akrim bi abi baikin aba wajru min insyita ghairi al adad wal fa'ila ma'na kat nasantuban wa amilu tamyiz qadim taqa bil fa'il wal fi'lu tasrifi nasan subiko haka huruful jarri wa yamin la hatta wala hasya'ada fi an alamun mundarabu lam kayun wa tawal kafa wal warbata waqsus bi mutwandu wa tan bi munakkaran lillahi wa rabbahu wa maro wa min nahwi rabbahu fatana zungkadaka wa nahu ata ba'id wa bayinu kadhil amkina bimin waqati libat il azmina wazida wa darfi atasabin wazida fi nafi nasibi fajan nakiratan kamali bagin nafar lil intihata wa lamun wa ila wa min ba'un yufimna ni badala wa lamul lil milki wa shibinu fi tadiyatun aidan lil nakirin kufi wajida wa darfi atasabin wa fi waqt bain sabba bil basta'in wa audi awit bil basta'in wa adi awit azki wa mithlama wa min wa an midki ala li istila wa mana min an bi anta jawazan ana man qad wa qad tajima di abadin wa ala kama ala maudi'an qadilah sabibi kafin nabihat ta'alluqat yunawaza idan litaqidin warat wastu minasan wa qadamin ajida min alida alahi ma min dakhala wa mundus mani haitun rafa'a ulil fi'lu kajidu muta wa in jarra fi mudin fa kamin huma wa fil huduri fa adami zamin wa ba'da kulli maqtada ta'ajuba ma yaska'im wajida ba'da rubal kafi fakaf wa qatalihi ma wajarul lam yukaf wa hudifar ruba fajru ba'da bal wal fa wa ba'da wawi sa'amal wa qad jarubi si wa balada hatfin wa ba'dahu yura mutarida nunan tali rabbi atan wina mimma tudifudif katwatina wa taniya jirwan wa fi ida lam yasru illa daka lam huda limasi wa dainika wasus awala au atihi tarifa billahi ta'ala wa in yusabihil mudafi was'al wasfan fa an kan tirihi la yazalu karubba rajina adimil awali mu'rawail qalbi qalil ilali wa dil idafat ismuha ladiyya wa tilka madatun ma'nawiyah wa in takun syaitan famit aw takun wa in takul syaitan aw istifhama fa mutlaqan kamil bihal kalama al-jami dapat wa nasbugud batin anhum biha wa nasbugud batin anhum biha nadar wa ma amma fiha qawlin fakil fatun wakasun li sukuni tasil buat membinaan ghairi in adim tamalahu udifa nawiyan ma'udima qablu ka ghairu ba'du hasbu awalu wa dunal jihatu aidan wa alu wa arabuna san ida manukira wa arabuna san ida manukira qabla wa ma ba'di qatusira kama yalil mudafayati khalafa anhu fil rabi ida mahudifa wa rubama jarul ladhi abqa kama qad kana qabla harima taqaddama lakin bisyatin ayakuna mahudifi matilan lima alaihi qadif wa idza futani fa yaqul awalu kamalihi idza bihi tasilu bi syati atfin wa idafati ila mithli ladilahu adaftal awala fasla mudawin sibi fi'lan manasab maf'ul aw darfan ajis ilam yu'ab waslu yamin wa tirar mujida bi ajnabin aw binatin unida akhir ma udifa liyak idza lam yakum mutalan karamin wa qada aw yaku kapani wa zaidana fudi jami'u hal ya bada fatuha budi wa tubgamul ya fihi walau in maqablu wa induma faksurihin walifan salima fil masir an hudalin kilabu ayan hasan kafilin sufalin fil amali ingkan an mudi masali wa wal istifhama aw fanida aw nafan aw jasifatan amasada
Babada jarihi alladhi udifa ila kamil binasbin aw birafin kamil binasbin aw birafin kamalah wa jura ma yatba'u ma jura man ra'a fil isba'il mahalla fajasan kafilihi sumfa'ini fil amali in kana an mudi bimasali wal istifham arfan ida wa nafan aw jasifatan amusatan wa qad yakunu natan madufin urik fa yastahiqul amal alladhi usib wa in yakun silatu alfa fil madi wa ghairu imaluha qad tudri fa'alun aw mif'alun aw fa'ilu fi katati ambalin badilu fa yastahiqu malum min alim wa fi fa'ilin qallada wa fi fa'ilin qallada wa fa'ili wa ma siwal mufradi mithlahu fil hukmi wa surati haitsu ma umil wa sibidi imalatil wa fidi wa linasin masih wa mudadi wajru awin sibtabi alladin habat kamu tagin jahin malan manhat wa kullama qurra lisun fa'ili yu'tas ma maf'ulin bila tafuduli kafu wa kafilin digol maf'ul fi ma'nahu kal mutaqafa man yaktafi wa qad dafuda ilas mutafi manan kamah mudal maqasidil wari fa'alun qiyasi masdaril mu'adda min dithalatatin karadradda wa fa'alal kasir wa fa'alal lazima babul fa'al kafarajim wa qajayun wa kasal wa fa'ilal ladzi mamthalu qada lahu fu'ulun bi tiradin ka wa lahu fu'ulun bi tiradin ka wada malam yakum mustajab fi ala aw fa'alan fadriya fa'ala fa'awulun lidin tinain ka aba wa tani ladzi tada quluba lidha fu'alun aw lisatin wa samal sairun wa satin fa'il ka sahal fu'ulatun fa'alatun li fa'ula kasahulal amru wajadun jazala wa ma atamu khalafa lima bada fa babahun naklu kasatin warida fi gari thalathati makisu masdaru ka qoti satatu wa saki taskiyatan wa ijmala man tajamala wastaidis ta'adatan tamakim iqamatan wa ghaliban lazim kama yal akhir muddu waftaha ma kasitil lisani maftuhitiha bihamji waslin kastafa wa ma yarba'u fi aftalin qatalamna li fa'alal fi'al man fa'alah wa ghairu ma marasama adalah wajal bi afalan tik ba'da ma tu'ajuba au bi afil qabla majrum wa til afalan sibaqa al afalan sibana kama afaha lilana wa asdik bihnama wa hadfa ma minhu ta'ajjata sabi in kana indahat fi mana wa yadi fi kilal fi ilani kit malazim man utasarrufin bi minhu timawadu Wadukum amiti talatan surifa qabila fatin tamma ghairi difa wa asyadda asbihu ma yalfu man ba'da surati ma masdarul adim ba'da mustasib wa bada afil jarru bi yajib wa binudurikum li ghairi madukir wa la takis al ladhi min nusir wa fi'lu hadzal babi la yuqaddama ma'mulu wasluhu bihil jama wa faslu bi darfin aw bi harfi jar musta'malun wal khulfu fi zakastaqar muqarina al nikma filani ghair mutasarrifaini nikma bisa rafi anisaini muqarina al mudafaini lima qarana hakani ma abul qarama wa yarfa'ani marnu fasira wa maizun kani makon masra wa maizun wa khilaf wajab mutaizun wa fa'ilun dar fihi lafun anhum qadisar wa maizun wa khilaf fa'ilu fi nahwi ma yaqul fa'ilu wa idkarul masusu ba'da mutada khabar bismillah sayyadu abada wa in yuqaddam muslim bi kafakal ilmi ni'mal muqtana muqtafa yatba'u fil rabi asmal wal natun wa takidun fa'ad wa natun wa takidun fa'adun wa fa'na tabi'ul mutamimma sabaq bi wasmi awasi madhi dalak wal yu'tafi ta'rif wa tarih malima ta'ala kamru bi qamrin kamru ma wa walad tauhid wa tarir aw siwa makal fi'li faqim makafaw wa an ad bi mustaqin kasabin wa dayib wa shibihi kadza wa diwal muntasib wa na'atu bi jumlatin munakkara fa'utiyat mawatiyat hubaro wa mnahuna iko ada ikolabi wa natat fal qala at tusibi wa natu ghair wa natu ma wa mnahuna iko ada talabi wa natat fal qala at tusibi wa natu ghair wa idin idah talaf muftakir li dzikrah fatifan farriku la idah talaf wa natama mula wahina makna wa amalin asbi bi qaridisna wa inna autuka tadawaqatalat muftakiran lidzikrahun wa muftakiran lidzikrahun wa tibiat waqta awat bi iyakun muayyana bihir fa anna wan siban mustaqbala warfa awin sibin qata mira mutada'an ana siban la tara wa ma minal manuti wa nati ukil yajuzu hatfu wa fi nati yakil
بالنفس أو بالعين اسمه كذا مع ضمير الطبق المؤكدة وجمعهما بأفعال إن تابعا ما ليس واحدا ما ليس وكلا نذكر في سم وكلا كلتا جميعا بالضمير سبلا واستعملوا أيضا ككل فعله من أما في التوكيد مثل النافلة وبعد كل أكاد بأجمع جمع أجمعين ثم جمع ودون كل قد يجمع جمع أجمعين ثم جمع وهي في التوكيد من كل قبل وأنه هات البشرة المنؤوس بال وقنا بكلتا في مثنى وكلا أن وزن فلا وزن أفلا Al-adfu imadu bayan asak wal gharadul anna bayanu masabak fadul bayani tabi'un sabizubah haqiqatul qasdi bihi mukasifah wa awliyanhum min nifaqil awwali ma min nifaqil awwali natu yali faqad yakunani munaqqaraini kama yakunani mu'arrafaini wa salihan ibadah dari dini wa fi ghairi nahwi gulamin jawara wa nahu bisin tabi'il bikri wa laisa ayyabdala bil mardi talim bi harfin mutbi'in afus talim bi harfin mutbi'in afuna kasus wadin wa ta'iman kasus wadin wa ta'iman sabab fal atfu mutlaqan bi wa intum fa hatta am kafi kasikun wa fa wa atbi al lafdan fa hasbu wala lakin ka alam yadum lakin tola fatih bi wawin sabiqan aw lahiqa fil hukmi aw musahiban wa waqsus bi fa'in arfi lazza waqsus bi arfal ladzi la yakuni matbu'uhu kastafa hada wa wal fa'ul tartib ittisali wa thumma li tartib ittisali waqsus bi fa'in arfi ma laysa salah ala ladzi saqarra anna usila ba'dan bi hatta tif ala kullin wa la yakunu illa ghayatan ladzi tala wa lam bi ati fitraham jazaswiya malam tufika inda jadalamiyah warubama uskita dal hamzatu in kana hafal mana bihat fa'in wa bin kita wa bin abal wafat in taku mimma kuidat bi khala warubama wa khair abi qasim wa khair abi qasim bi afimi waskuku aidram bi aidanumi warubama aqabatil aida lam yulfidun ki illa siman fada nida malil munadanna ya kana ya wa ayu akada ayatu mahaya walhamdulillahani walidamanumin wa ya wa ghairu waladallati wa ya wa ghairu waladallati wa ghairu mandubin wa mutmarin wa maja mustaqatan qad yu'ara malama wadaka fismil jinsi wal musarilah qala wa may yamna fazala wa lil mu'arraf al munadal farda wa min dima wal mu'arraf al munadal farda alladhi wal yujru mujradi min kida wa na Wadamu ilam melil ibnu alama aw yalil ibnu alaman qadri ma wa nawisin matirun humina imala hustika qadumin mina wa bitirun khusu jamu al ilama Allah ya mahkil jumal wal aktar Allah ma fi qaridi wa shadda ya wa ma fi qaridi tabi adi damul mudafadun al uzi manasban ka azaidu dehel al uzi manasban ka azaidu dal hiyal masih hurfawi sabadala ka mustaqalin nasakon badala wa in yakun masubul nasukila fa fihi wa janu ilafan qadira wa ayyuha masubal badu sifa yalzamu bir rafil adad dan alfa wa ayyuha da ayyuha ladhi warad wa wasfu ayin bisi wa hada yarad wa du isyaratin ka ayin fi sifa in kana tarku hayu fitul ma'rifah fi nahwi sa'dal au sayan tasifani wa dama wafta awalan tusib waj'al munadan soha ayyudaf liya ka abdi abdaya waftah ma'al ma'tufa in karata wa fi siwa dalika bil kasidiyah wa in mudarin wa fi nida abida umati arad wa fi aksir aw iftah wa min al-ta'i wa kullu ba'di ma yakhasu bi nida al-umanu man wa kadha wa tarada fi sabil unza wasnu ya khabasi wal amru hakada min thulati wa sha'a fi sabil dukuri fa'alu wa la takis wa jura fi sirfulu lahu harfu syatin fi mudin wa yakil ilahu mustaqban lakin qabil wa ya fil istisasi bil filakain lakin ala anna biha qaddarin wa in mudari'un talasu rifa ila al mudinahu la yafikafa tarkhimani di akhir al mu'ada kaya su'ahi man da'a su'ada wa jawizan mutlaqan fi kulli ma unitabil hawaladi qadruhima bihat fiha wa firhu ba'di wa tala tarhima min hadihal qad tarhima min hadihil qad yula illa rubaiyya fama faqal alam duna idafatin wa isnadi alam wa ma al akhir di fil ladzi tala'in arba'atun fasaidan wal hufi wa yunu yasakul mujanisun kufi wal ajuzadif min murakkabin wa qal tarhimu jumlatin wa da amrun laqal wa inna wa ta'bada dunya hudif al baqi yastamil lima fihi walif wasatu yugni an jawabin qad wal aksu qad yatiin wal aksu qad yatiin al ma'na fuhim al-ikhtisasu kanida dunya ka ayu al-ikhtisasu kanida dunya ka ayu al-fata bi isri dunya faqad iradadan ayatil al-kamithli nahnu al-urba ashaman badal
iyyaka wa syarra wa nahu nasab muhaddirul masjid taruh wajib wa duna atfin dali yan suma wa duna atfin dali yan su ma si wa satru fihi la yuzama wa illa ma al arfi awi takrari kadda man tagi ma yadasari kada katan lil di kamal min salatin aw ghairihi tal amal wa syakra man wasaklah man awli mujanisa yakunil fatu bi wa min lazim sa wa kifan jida asakti wa intasha fal madu wal hala tasid wa qailun wa abdi wa abda man fi nidal yada sukuni abda mana ba'an fi'lin kasatani wa sahu wasun fi'lin wa kada wa ma bimana al ka'amina kathur wa ghairuhu ka wa ha'aytu nasr wal fi'lu min asma'i alayka wa hakada dunaka ma ilayka kadar wa idha bal nasibaini wa ya'malani al khafda nasibaini wa ma lima tatubu anhu min amal laha wa akhiru ma lidha fi amal wa kum bitankir ladhi yunawaru minha bitarifu siwa wa bainu lil fi'li tawqidun binunainihi ma kanuna in habana yusidun ma yu'akidani al wa yaf'ala taliyata talabin asatan imma taliya amun batan fi qasamin mustaqbala wa qalla ba'da wa lam dalala wa qari imamin tawalli bal juza wa akhiral muaqqidin karuza waskul qabla mutmani lain min ajana samin taharukin qad min awal maradifanahu ila alih wa in yakun fil akhir fil alif waj'alhu minhu rafi'an ghairil ya wa win wa ya an kasayana ya wa difa fi qatan wa difu min rafi'in hadaini wa fi wa in ya saklum mujannisun kufi walam taqwa khafifatun badal alif laki sadidatan wa kasru alif alifan zid qabla ma qida fi'lan ila nun inatil muhbita wa difa fi qatan lisarkin wa difa bada ghairi fatin idza takif wa bada ghairi fatin idza takif wa syadda ayya wa ayyahu asad wa sawan sabil qasdiman qasan tabat mala yang sorry asrfu tanwinun atang baina manan bihi yakun ismu amtana fa alifu tanisi mutlaqan tan asrfa alladhi hawa kaifa ma wa jaidan falan nafi wa salim min ayu rabbi ta'itani samlim wa algiyana aridul wasiya ka arba'in wa aridul ismiyah wala tamul qaidu likauni wa di fil asli wasfani sirafuhu di wajadalun wa akhiran wa af'a masrufahu wa qadiyana liman a wa man u'adli ma awasim mutabar fil lahdi mathawat wa tawaqabar wa wasna mathawat wa taqahuma min wahidin li arba'in fal ulama wa kulli jam'in musbina wa ila awil mafa'ila mimman kafila wa datila minhu kal jawari raf'an wa jar ajli kasari wa lisara wa la bi hadal ni shabahu niktada umuman i wa in bihi summi aw bima lahik bi fal insirafu manhu ya wal alama ki annahu wal alama sarfa unidal kafu ali tauqid aqadala irfa mudhari an idai jarru wa irfa mudhari indai jarru min nasibin aw jazmin kata sadu wa bilan nisib wa kan kata bi an la bada'in wa la tibidan wan nasabu bi idil mustaqbala wa qala badama wa lam badala wa nasabu bi idil mustaqbalu in sadirat wal fi'lu wa nasabu bi idil mustaqbala in sadirat wal fi'lu bada musalla aqablahul yamin wan sibr au qablahul yamin wan sibr fa idaidan min ba'di afin wa qa'a idaidan min ba'di afin wa qa'a la fa ana min mudran la fa ana wa bainana wa lam yajal dzim idharu an nasibatan wa inudin la fa ana min mudran la fa ana min mudran abadan fin kana hatun kira wali wa syartu jasmin ba'da nahyi nadada in qabla duna takhalluf fin yaqo wal amru in kana bi ghairi af'ala tansib jawabahu wa jazabala wal fi'lu min ba'dil wal fi'lu ba'dal fa'i fir raja nusib kana sima illa tamaniyat tasib wa in alas min khalisin fi nutif tansibuhu anta bitan amun hudi wa shadda ya wa ya wa shadda ya wa ya wa sadda ya wa ya wa sabil qasdi man qasan tabat bila wala min taliban dajasma fil fi'li hakada bila wala ma wajib bi inoman wa mahma ayil mata ayana idma wa haitsu ma anna wa harfu ma kana wa baqi al watani asma fi'lani yaktadina sarqati ma yatul jaza wa jawan sima wa madiyaini aw mudari'aini tulfihi ma aw mutakhalifaini wa ba'da madir rafu kajaza hasan warafuhu bada mudhari'in wahan wakurun bifahat man jawabil lajuil bilfa wakurun bifahat man jawabil lajuil syartan li in lagari halam menjail wa tahluful